Jiez sin daaih Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, weic zuqc Ziouv korv-lienh yaac hnamv haic mbuo. Oix zuqc fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, bun ninh longc mbuo zoux ninh nyei kuv gong. Mbuo oix zuqc gamh hnyouv fu-sux Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv bun mbuo benx ninh nyei baamh. Fu-sux Ziouv oix zuqc buangh hnyouv buangh eix, a'hneiv zoux maiv gunv benx haaix nyungc gorngv. Tov Ziouv bun mbuo juangc hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baih bun mbuo nyei gorngv, zungv kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix zien zuov hnyouv fu-sux Tin-Hungh, tov Singx Lingh bun qaqv yie jienv fu-sux, dorh dingh laaih wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv yiem. Tov Ziouv bun mbuo juangc hnyouv fu-sux Ziouv Yesu, baih bun mbuo nyei gorngv, zunv kuv fienx mingh gormx naaiv lungh ndiev, bun maanc mienh dauh dauh hiuv duqv kuv fienx. Yie oix jiem cuotv hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Tov Singx Lingh bun jaax yie jienv fu-sux, dorh dingh laaih wuov daaih nzuonx lorz Tin-Hungh, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux, bun ninh mbuo zipv Ziouv Yesu duqv njoux. Zorqv zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haih longx hnyouv haic ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih, buangh yie mbuo biaa laanh nyei naaiv dienx taaih. Ih muonz nor za'gengh haih longx hnyouv nyei, mv gorngv haiz aqc deix nyei mv baac haiz maaih qangx aengx cuotv dienx taaih daaih duqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng mbuo yaac zipv deix mienh muoz oc. Oc, zorqv yie oc, ga'kaav yaac fih hnangv nyei zorqv yie bun taux yie fuqv fin-saeng, zanc fin fin-saeng oc, a'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih oc. Zorqv yie oc, fin-saeng aac. Oc, baengh orn buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm duqv jiez sin daaih buangh mbuo. Fih hnangv nyei, yie fuqv saeng die, kaeqv saeng, ndaaih saeng, longx hnyouv haic mbuo aengx duqv buangh doic, juangc jienv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. A'hneiv haic naaiv dauh dauh fin-saeng oc, dongh ging maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh yaac maaih hnyouv hnamv mienh muoz gorx-youz dorh muoz mbenc jienv zanc-zanc daaih buangh mbuo yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Fih hnangv nyei oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. A'hneiv aengx zipv mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv fai yiem naaiv Taiv deic, Laauv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem naaiv lungh ndiev yiem norm-norm dorngx oc, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yaac haih duqv bieqc daaih maaih qangx buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic se yiem naaiv 10 hlaax oc, 10 hlaax 24, 2025, leiz-baaix hmz yiem naaiv Esie mv bung oc. Leiz-baaix hmz lungh muonz zanc, mv baac yiem Meiv Guoqv bung se benx leiz-baaix hmz lungh ndorm zanc nziouv nyei oc. Fin-saeng mbuo aengx jiez sin daaih duqv buangh doic, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Mienh muoz, mv dungx la'kuqv oc, aengx fih hnangv nyei zatv fungx bun mbuo yietc zungv jiu-baang doic, chia sẻ bun mbuo jiu-baang doic yietc zungv, bun mbuo haih duqv bieqc daaih juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou oc. Gauh kaeqv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Mienh muoz tengx jienv chia sẻ, yie hiuv duqv aav laai gorngv mbuox mbuo nor mbuo mv chia sẻ lorqc, mv baac yie gorngv mbuox nor mbuo tengx jienv chia sẻ. Mienh muoz tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv fungx bun dieh dauh duqv muangx, duqv caux jienv muangx la'haaix. Ih hnoi mbuo dienx taaih haih tengx jienv jorm hiaangx mienh hiuv duqv camv jienv mingh. Se oix, mbuo mv zeiz gorngv oix bun mienh mangc camv mangc camv lorqc, mv baac hiuv duqv gorngv mienh duqv haiz kuv fienx camv naaic gauh longx, haiz longc hnyouv taux norm dorngx oc. Se gorngv mbuo tengx jienv chia sẻ, mienh yaac duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gauh longx jiex bun mbuo haiz dieh nyungc la'haaix nyungc wuov, mbuo manc-manc zoux, manc-manc mbu'ndoqv coqv hnangv, mv baac mienh haih duqv haiz taux ndau wuov Ziouv nyei waac nyei. Tengx jienv chia sẻ. Laaih ih hnoi yie daaih taux naaiv Janx-Baeqc Miuc-Laangz. Duqv bueix Janx-Baeqc Miuc-Laangz lorqc, mv baac se bueix daaih naaiv Kaeqv Dorngx. Weic zuqc yie mbuo nyei guanh nor maaih yietc zungv maaih hietc laanh, maaih hietc laanh mienh nor yie mbuo zuqc daaih bueix naaiv Kaeqv Dorngx, bueix Janx-Baeqc Miuc-Laangz nor, ndau wuov buatc mbuo kouv dien la'haaix, maiv lamh dorngx gaux la'haaix yaac ndau wuov mienh camv nyei nor yie mbuo cingx daaih daaih naaiv, yiem naaiv Lamh Baangv oc, yiem naaiv Lamh Baangv fai naaiv Jaiv Homc naaiv. Naaiv benx yiem naaiv Janx-Baeqc Miuc-Laangz hlo nyei naaiv. Naaiv ih hnoi se mbuo daaih naaiv mangc nyungc la'haaix, daaih orn hnyouv Janx-Baeqc Miuc nyei mienh muoz la'haaix oc. Ih hnoi se duqv daaih taux naaiv Kaeqv Dorngx nyei laaic duqv gorngv duqv cuotv dienx taaih mv bei ih muonz nor, mv baac se yie huaang jienv daaih, huaang jienv daaih naaiv Kaeqv Dorngx nor, se maaih qangx cuotv dienx taaih. Se longx hnyouv oc, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Hnangv Kaeqv Fin-Saeng gorngv nor, ninh zuqc oc mingh zoux gong mingh taux yietc norm Janx-Baeqc Miuc nyei wuic oc. Hnangv naaiv nor mv baac se aengx lorz qangx duqv daaih caux jienv mbuo aengx cuotv naaiv dienx taaih weic bun mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Yaac Fuqv Fin-Saeng aac, yietc norm leiz-baaix jiex daaih, hnangv nor maaih deix hnyouv fienx fai wuov njaih orv za'gengh se nzengc deix nyei. Orv, laengz zingh Tin-Hungh nduov, duqv jiex daaih norm leiz-baaix aengx buangh mbuo liuz aeqv, longc hnyouv haic lengc jeiv nyei se daaih maiv hnyouv gauh longx jiex nduov, dongh naaiv lorqc mbuo duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih taan Tin-Hungh nyei waac bun mienh muoz liuz aengx duqv lomh nzoih taan bun mbuo nyei doic oc. Mv baac chia sẻ jauv taan Tin-Hungh nyei waac jauv nor gengh hnangv Kaeqv Fin-Saeng gorngv nor oc, mbuo maaih gauh camv mbuo oix taan mbuo nyei fangx fai nzueic nyei fangx fai mbuo mingh njaaux nzueic nyei dorngx fai mbuo mingh buatc haaix nyungc njaaux kuh mangc mbuo bun mienh muoz caux jienv buatc. Mv baac longx jiex haih njoux juqv mienh jiex se Tin-Hungh nyei waac oc, kuv fienx nyei, ndau wuov doz-leiz dongh haih njoux duqv mienh. Hnangv Baulo gorngv nor oc, Tin-Hungh nyei doz haih njoux duqv mienh, haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic se benx dongh jiex ndau wuov mbuo horpc zuqc chia sẻ bun mienh camv nyei, mbuo mv nangc. Ih ndorm bun mbuo duqv juangc jienv taan Tin-Hungh nyei waac aengx yungz mienh nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mienh camv hiuv Tin-Hungh nyei hnamv, gengh longx haic. Hnyouv duqv buangh mbuo oc, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo aengx qiv chia sẻ caux jienv ganh dauh. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun. Naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh yaac bun fin-saeng oc, aengx duqv jiez sin nziouv nyei yiem Meiv Guoqv oc. Meiv Guoqv naaiv zuqc jiez sin nziouv, ih hitv yiem Meiv Guoqv se 6 norm oc, lungh ndorm zanc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic, laengz zingh. Hnangv naaiv zanc fin-saeng aac, yiem Đắk Nông se yiem Janx-Zei Deic-Bung hnangv nor, jiez gorn juangv deix fai namx deix fai maaih deix nyungc fienx oc. Zorqv yie yietc zungv ziouv nyei bou caux jiu-baang doic jiex daaih se laengz zingh Ziouv goux yietc norm leiz-baaix jiex daaih se longx nyei. Yiem naaiv Naamh Bung maengx se mv dangh naaiv yaac maiv gaengh juangv. Za'gengh lungh hnoi zanc corc aengx dengh dengh jorm nyei. Mv baac lungh muonz zanc bueix se mv gengh gorngv jorm ndongc haaix, yaac yaauc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aqv se gorngv deix taux se a'hneiv jiex hnangv jangx mbuo wuov, fin-saeng die wuov caux i dauh fin-saeng gorngv taux gorngv mbuo mv aengx maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv. Mbuo cuotv yiem naaiv se mbuo yaac mv zeiz oix daaih hinc beih zaangc dorh norm fangx cuotv Facebook bun mienh duqv hiuv, bun mienh duqv buatc. Ninh mbuo se yiem naaiv se yietc nyungc mbuo duqv longx nyei fuqv se mbuo duqv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Liuz yaac oix bun mienh camv duqv juangc jienv haiz Tin-Hungh nyei waac. Hnangv jangx ziex dauh fin-saeng gorngv taux mbuo oix zuqc chia sẻ bun ganh dauh. Mbuo buatc taux gorngv ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc nor, yietc hnoi la'maaih cuotv ziex nyungc, ziex cin, ziex baeqv ziex cin nyungc fienx. Maaih deix daaih, maaih deix mienh chia sẻ mbuo hiuv duqv gorngv, hiuv duqv yietc hnoi heuc ziex ziepc cin fai ziex waanc. Buatc taux mbuo Tin-Hungh nyei waac ih zanc buatc ih jaax hnoi mienh maiv ngorc, buatc zamv jienv njiec, mienh yaac maiv oix bieqc daaih, maiv oix mangc, maiv oix chia sẻ, chia sẻ mingh mienh yaac maiv oix mangc. Mbuo buatc mbuo haiz nzauh deix taux norm dorngx, mbuo se gorngv hnangv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh nyei singx doz, Tin-Hungh nyei waac yaac hnangv wuov baamh gen nyei jauv laaix chia sẻ yietc hnoi ziex cin ziex waanc, ziex waanc wuov duqv mienh mangc hnangv naaic nor mbuo gengh haiz longx hnyouv jiex, mv baac mbuo haiz mv duqv hnangv naaic. Se daux gaux, daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo hnangv nor mbuo oix duqv hnangv naaic nyungc waac oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, fih hnangv nyei oc, ih muonz fin-saeng ganh aengx duqv mbenc Ging-Sou daaih, oix daaih njaaux mbuo juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou. Hnangv jangx gorngv nor oc, se gorngv baamh mungc mv duqv mbuo nyei yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih mbuo yietc norm video fai yietc nzunc nyei dongh mbuo duqv bungx cuotv se haih maaih camv duqv taux yietc waanc, waanc lengh deix oc, yietc norm video. Mv baac hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, se gorngv haih benx miuc-dunv nor haih taux 100 waanc. Hnangv nor weic zuqc mbuo yietc nyungc se mbuo nyei Iu-Mienh oc, yiem naaiv lungh ndiev yaac zoqc nyei. Yaac da'nyeic se mbuo laengz jeiv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac zoqc nyei liuz. Mbuo cuotv nyei jauv mbuo se zoux daaih longx nyei, nzueic nyei jauv oc, mv zeiz hnangv maaih deix nor cuotv daaih oix nduov mienh mangc nor mv gunv zoux deix pli pa'laaix fai zoux zorng zuqv laengh gaengv deix fai nduov mienh mangc nor, ninh mbuo zoux cuotv daaih weic nduov mienh mangc mv gunv mangc nyei jauv, ninh mbuo yiem naaiv mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac, njaaux Tin-Hungh nyei jauv cuotv mingh yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo duqv hoqc hiuv. Naaiv se benx mungc duqv se gorngv maaih mienh haih camv nyei haih duqv daaih zimh jienv muangx jienv mingh oc. Naaiv se gengh longx haic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Lengc jeiv nyei mienh muoz, yiem naaiv deix camv oc, yiem naaiv oix juix deix fienx yaac bun mbuo oix zuqc mbungh, oix zuqc kungx kai. Yiem naaiv deix camv, yiem naaiv Taiv deic nyei ziex norm guoqv ga'hlen oc, mv gunv yiem Janx-Maan fai yiem Cambodia fai oc, hnangv naaic nor yiem Laauv deic fai maaih caux jienv Taiv deic gu'nyuoz mv baac da'maaih lorqc, maaih dongh ninh mbuo heuc scammer, nduov nyaanh nyei jauv oc, longc điện thoại nduov nyaanh nyei jauv. Liuz ninh mbuo nduov mingh liuz maaih mienh camv nyei ziex norm guoqv nduov bieqc mingh yiem naaic Cambodia liuz ninh mbuo yaac gengh mborqv oc, nduov hoic wuov deix, hoic wuov deix mienh dongh ninh nduov bieqc taux ninh mbuo nyei guoqv mingh liuz ninh mbuo aapv wuov deix heuc điện thoại mingh lorz ninh mbuo nyei guoqv nyei janx hnangv. Se gorngv ninh mbuo nduov Taiv deic nyei mingh taux ninh mbuo nyei guoqv nor, ninh mbuo ziouc heuc naaiv deix Janx-Taiv nyei mienh liuz heuc điện thoại nzuonx daaih taux Taiv deic ndaaih nduov Taiv deic nyei mienh oc, fungx nyaanh mingh. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux. Hnangv nor nor yiem naaiv deix camv oc, yiem naaiv da'luonx zuonv maaih naaiv deix la'nyauv nyei jauv, maaih naaiv deix nyei fienx oc cuotv daaih camv liuz aqv. Liuz maaih naaiv deix ziex cin ziex waanc nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv naaiv zoux nduov Janx-Taiv mienh fai aengx nduov taux ziex norm guoqv mienh. Haaix norm guoqv nyei janx, ninh mbuo nduov taux wuov norm guoqv nyei janx. hnangv yiem Meiv Guoqv hungh yaac haih zuqc nduov nyei. Hnangv naaic nor mienh muoz jangx jienv oc, yiem naaiv mbuo buangh dienx taaih nyei mienh, mbuo oix zuqc kungx kai, mbuo oix zuqc mbungh cin-maanc cin. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv jiex nyei mienh, ninh mbuo la'guaih heuc điện thoại daaih fai janx ninh mbuo gorngv, Ov, yie mbuo benx janx-baeng fai yie mbuo benx hungh jaa nyei janx fai meih mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc fungx nyaanh bieqc daaih fai? Mv gunv haaix nor, ninh mbuo longc haaix nyungc nduov mbuo, fai nduov mbuo zorqv nyaanh mingh njiec buonv liuz mbuo oix duqv nzuonx daaih camv haic, maaih ziex nyungc nyei jauv. Hnangv naaic nor, mbuo mienh muoz cin-maanc cin oc, cin-maanc cin oix zuqc mbungh longx, mv dungx muangx, mv dungx nduov, mv dungx muangx bun naaiv deix janx fai nduov mbuo, mbuo haih ndortv zinh ndortv nyaanh camv haic oc, gorx-kaeqv. Wuov laanh mbuo gorngv taux naaic za'gengh haiz longx haic ndau wuov, mbuo za'gengh zuqc faix fim. Weic zuqc hnoi ndau wuov yie buatc ndau wuov, yie mbuo gorx saan oc, saan kuv gorx wuov, ninh yaac buangh zuqc naaiv, ninh buatc ninh gorngv daaih maaih mienh mangc camv nyei. Ninh mbuo hnangv Meiv Guoqv bun nduov naaiv za'gengh buatc janx nduov naaic, ninh mbuo za'gengh guai gau, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nduov meih naaic, ninh mbuo hiuv duqv deix meih nyei mouz deic mi'aqv, ninh mbuo maaih deix meih nyei, meih nyei mouz deic fai meih nyei biauv gong, meih nyei zinh nyaanh la'haaix, meih nyei ndau wuov nyanc lamz la'haaix, ninh mbuo hiuv deix meih nyei. Mv zeiz gorngv daaih hiuv, ninh mbuo hiuv deix mi'aqv, ninh mbuo zungv lorz buatc meih mi'aqv. Weic zuqc mbuo hnangv nor hiuv duqv deix ga'naaiv, mbuo hnangv nor maaih mangc deix ga'naaiv. Ndaangc ninh mbuo oix laah, ninh mbuo ndaangc ninh mbuo oix daaih taux nduov mbuo naaic, ninh mbuo zungv maaih mv deix jaa-sic. Ninh mbuo maaih mv deix ga'naaiv, mv deix ga'naaiv ninh mbuo haaix norm dorngx zorqv daaih? Se yiem mbuo nyei điện thoại dongh mbuo mingh mangc pa'li pa'laaix fai mingh baav naaic wuov, mv horpc zuqc zatv mbuo yaac zatv. Nor mbuo bun deix ninh mbuo, ninh mbuo mv bieqc duqv ndo daaih zorqv mbuo nyaanh, mv baac ninh mbuo hiuv duqv deix mbuo nyei mouz deic mi'aqv, hiuv duqv mbuo nyanc lamz nyei buonc mi'aqv. Nor maaih ziex nyungc mbuo gengh oix zuqc faix fim. Mbuo laah mv zuqc faix fim gorngv zuqc mienh nduov hnangv. Mbuo faix fim taux longc điện thoại nyei jauv. Haaix nyungc la'haaix mbuo buatc la'guaih cuotv daaih bun mbuo zatv, la'haaix naaic ninh bun mbuo zatv, mangc mangc nyungc ga'naaiv cuotv daaih bun mbuo zatv, faix fim nyungc la'guaih zatv. Maaih ziex nzunc naaic, hnangv gorngv mbuo nyei điện thoại buatc ga'naaiv ninh cuotv daaih zoux mbuo điện thoại daaih maiv longx ninh nor, buon mv daic fai gatv mv mingh la'haaix nor, cuotv daaih ga'naaiv daaih heuc mbuo zatv nor, dongh nyungc ga'naaiv meih mbuo ka'maanc jin mv dungx zatv, gunv binc buon mbuo điện thoại liuz aengx longx ziex nzunc fai gauh longx oc mienh muoz. Norm dorngx nor ninh mbuo haih nduov mbuo, nduov mbuo yietv zatv nor fungx deix ndau wuov mbuo nyei jaa-sic. Yie mbuo mv bung nor se laah mbuo Taiv deic mv bung naaic mbuo longc naaiv điện thoại naaiv, longc nyaanh orqc, longc nyaanh cuotv điện thoại mingh, mingh daaih naaiv điện thoại. Maaih mienh longc camv lorqc. Naaiv nzengc zuqc mienh nduov se dongh mv deix mienh longc naaiv điện thoại zoux zinh zoux fai maaiz ga'naaiv fai dapv nyaanh fai fungx nyaanh nyei jauv la'haaix, mv deix jauv nor, ndau wuov mbuo longc điện thoại zoux nyei mienh gauh zuqc nduov. Ninh mbuo nduov nyei mienh naaic se ih zanc ninh mbuo mv zeiz nduov mbuo hnangv gorngv mbuo mv maaih zinh nyaanh fai la'guaih nor, mv zeiz, ninh mbuo hiuv duqv mbuo maaih zinh nyaanh mienh ninh zuqc daaih nduov. Lengc jeiv nyei dongh guai wuov deix, laaix duqv mv zuqc nduov nor, guai wuov deix naaic zuqc nduov camv jiex dongh deix zuqc nduov. Maaih ndau wuov zinh nyaanh hoz wuov deix, ninh mbuo za'gengh guai maaih za'eix longx deix zuqc nduov camv gorngv. Naaiv nor mbuo da'yietv nor mbungh nor se daaih heuc mbuo se gorngv mbuo mv hiuv duqv dauh nyei nor, mv nyungc gaengh faix fim daaih, mv nyungc gaengh dau, mv nyungc gaengh gorngv, mv nyungc gaengh hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong, oix zuqc faix fim. Gengh zuqc mbungh longx, gengh zuqc mbungh longx camv. Gorngv nor gengh Hnangv nor se juix deix dien naaiv deix fienx bun mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, bun mbuo oix zuqc kungx kaaix mbungh longx oc. Liuz aeqv, hnangv mbuo zanc-zanc duqv haiz oc, yiem janx-zei deic-bung, ih zanc mv zeiz gorngv zuqc nduov nyaanh hnangv, maaih ziex dauh dongh mbuo haiz gorngv zuqc nduov mingh oc, maaih ziex dauh jiu-baang doic nyei fu'jueiv fai dingx laaih mingh lorz mv buatc oc. Hnangv naaic nor ih jaax hnoi lungh ndiev waaic oc, lungh ndiev gengh waaic. Hnangv nor mbuo zuqc kungx kaaix mbuo zuqc mbungh longx oc. Hnangv nor mienh muoz ndaangc mbuo oix jiez gorn oc, ih muonz mbuo nyei hoc-dauh Ging-Sou nyei waac ih muonz zanc fin-saeng oix dorh mbuo daaih juangc jienv gorngv taux yietc norm dauh se I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo nyiemc juix. Mv baac lengc jeiv nyei ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou mbuo daux gaux deix dien oc, daux gaux weic deix dien mienh muoz. Fuqv fin-saeng aac, yie fungx an jienv fin-saeng nyei Messenger, dongh nyei Messenger, yie fungx an jienv fin-saeng nyei Messenger maaih i norm daux gaux nyei hoc-dauh. Da'yietv oc, da'yietv dauh se daux gaux loz weic loz dorn oc, dongh wuov norm leiz-baaix mbuo yaac duqv daux gaux weic ninh. Ninh ziouc se yiem jienv horngh ICU, se dongh hniev baengc hniev nyei wuov qongx. Gengh zien ninh nyei baengc hniev haic fai mv hniev, mv baac ninh nyei tauv qiex nyei jauv mv doix-diuc mv doix-dangc oc. Tauv qiex nyei jauv mv pou-tong wuov nyungc. Hnangv nor nor ninh ziouc se oix zuqc bueix jienv ndie-sai nyei biauv, bueix jienv horngh ICU dongh baengc hniev nyei wuov norm qongx weic bun haiz ninh tauv qiex hnangv loz wuov orqc. Da'yietv dauh se loz-dorn. Aengx da'nyeic dauh oc, daux gaux weic Dangc Muic Zoih orqc, yiem wuov Richmond orqc, benx yietc dauh mienh gox, ninh mbuo yaac maaih mienh gox nyei baengc yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv tengx zorc mbuo. Mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo gox jienv mingh, sin zaangc hei jienv mingh, maaih ziex ziex nyungc baengc hoic mbuo nyei sin zaangc. Mbuo zuqc borngz jienv mingh orqc, taux mbuo mingh taux mbuo dingh daaih nyei dorngx se yiem tin-dorngh guoqv, mbuo haih biaux ndutv yietc zungv naaiv deix kouv naanc baengc tongx nyei jauv. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh aengx tipv qaqv mbuo, dongh mbuo oix zuqc borngz nyei ziangh hoc orqc, oix zuqc borngz nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen bun mbuo haih borngz duqv hingh orqc. Hnangv nor juix naaiv norm ziangh hoc bun gauh fuqv fin-saeng daux gaux. Orqc, laaih fin-saeng ndaangc daux gaux ni buatc mv dauh heuc wuov ธีรวัฒน์ fai meih gorngv dongh naaic oc, ธีรวัฒน์ se loz-dorn wuov oc, ga'kaeqv. Loz-dorn. Hnangv naaiv mbuo daux gaux orqc. Maaih deix Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi geh ndorm yie mbuo juangc jienv daux gaux tengx Ziouv Tin-Hungh, tengx naaiv nduov yie mbuo nyei mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh qaqv, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz tengx ninh mbuo. Zanc deix Ziouv aac, yie mbuo yaac sienx gorngv Tin-Hungh ganh hnangv dongh wuov benx yie mbuo nyei ndau kaux dorngx, benx ndie-sai, benx wuov qaqv tengx yie mbuo haih duqv nduov wuov maaih lamh hnamv, haih duqv corc longx. Zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv nduov wuov ธีรวัฒน์ loz-dorn, zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, ninh buatc nyei, ninh buangh nyei baengc, ninh benx Ziouv nyei naamh nyouz, Ziouv zungv hiuv duqv ninh, yaac Ziouv zungv korv-lienh ninh fih hnangv nyei. Zanc deix Ziouv aac, weic tengx jienv nduov wuov duqv ninh aengx haih henv maaih qaqv daaih duqv buatc Tin-Hungh nyei lingc, duqv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz. Hnangv naaic ih hnoi yie mbuo yaac juangc jienv oix fih hnangv nyei buatc ninh duqv longx henv daaih, yaac sienx gorngv Tin-Hungh haih dingc duqv. Hnangv naaic yie mbuo tov jiex ninh nyei maengc Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei hatc lingc tengx ninh, yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh duqv nduov wuov maaih sienx fim weic hluo duqv zuqc Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem ninh maengc, bun ninh duqv ndutv ninh norm baengc daaih, duqv yiem longx henv daaih haih duqv zoux cing-ginx, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux domh qaqv dongh ganh dauh duqv buatc. Zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv tengx oc. Fih hnangv nyei aengx daux gaux weic naaiv Hmuangx Zoih Gux, zanc deix Ziouv aac, meih Ziouv Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh. Fih hnangv nyei yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh domh qaqv tengx Gux, bun Gux maaih qaqv henv, haih hingh jiex wuov baengc tongx dongh ninh benx nyei mun nyei dorngx fai kouv nyei dorngx. Zanc deix Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv bun Tin-Hungh nyei hatc maaz zorqv cuotv ninh, ninh gorn baengh gorn, bun ninh aengx duqv kuh yiem henv daaih, gunv ninh hmangv jeiv gox baac ninh duqv Tin-Hungh nyei fuqv tengx ninh henv nyei, buangh siangx nyei, yaac hopv kuv nyei, bun ninh nduov wuov jorm hnyouv nitv fatv Tin-Hungh, duqv nduov wuov gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv, gorngv taux Tin-Hungh qaqv bun ninh nyei gox doic orn camv nyei hnyouv. Zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov kaux Ziouv oc, bun Ziouv nyei qaqv tengx jienv bun naaiv nduov wuov Hmuangx Zoih Gux duqv nduov wuov maaih qaqv, maaih Tin-Hungh nyei qaqv, maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh jiex naaiv norm qangx. Zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh haih duqv kuh yiem longx daaih. Ih ndorm yie mbuo yaac tov kaux Ziouv tengx jienv nduov wuov Zanc Fin fin-saeng, bun ninh nduov wuov douh Tin-Hungh nyei doz, porv mengh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv mengh baeqc, yaac zipv duqv Tin-Hungh nyei fuqv camv nyei orn bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maaih qaqv aengx maaih sienx fim henv faaux, bun mbuo hnamv meih Ziouv hnamv camv faaux. Zanc deix Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Naaiv maaih ziex dauh muoz fiev waac daaih, dangh maaih hnyouv daux gaux nor, mbuo manc-manc aengx daux gaux nqa'haav nqaang oc. Laengz zingh ziex dauh dorh wuov duqv mborqv nzaangc daaih, duqv fiev waac daaih, yie mbuo buatc nyei oc. Yie mbuo duqv doqc nyei maaih ziex dauh, naaiv guoqv mienh maaih dorh yienh taux nor, fiev daaih. Liuz nor dangh yie mbuo buatc nyei nor, maaih hnyouv daux gaux nor, duqv fiev daaih oc. Dangh nqa'haav laai yie mbuo aengx daux gaux oc. Hnangv naaiv nor se laengz zingh oc, laengz zingh yie fuqv fin-saeng oc, duqv juangc jienv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz gorx-youz dorh muoz. Mienh muoz hnangv nor, maaih hnyouv qiemx zuqc nor gunv fiev bieqc daaih oc, fiev bieqc daaih an jienv naaiv deix mbuo buatc nor yie mbuo setv mueiz nqa'haav laai yie mbuo aengx jangx taux yaac daux gaux weic mienh muoz oc. Mienh muoz nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo juix norm ziangh hoc bun Zanc Fin fin-saeng oc, aengx dorh jienv mbuo daaih mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac. maaih haaix nyungc jangx mbuo orqc? Laengz zingh aqv. Yaac fu saeng, lai saeng, tov zeiz yie, yaac fu saeng die caux kaeqv saeng, lai saeng, taux yie mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz mbuo gengh haiz laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz maaih lengc jeiv nyei qangx bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun mbuo da'yietv mbuo buangh doic laanh orn hnyouv laanh, laanh tengx laanh nyei sienx fim, bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Nyeic daaih mbuo yaac maaih buonc oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac, borqv jienv yietc kang ki yietc kang, mbuo gengh haiz laengz zingh Ziouv. Ih muonz se aengx borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou hoqc jienv mingh. Gorngv tov kaeqv saeng tengx yie bung faaux oc, saeng aac. Ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se mbuo nyei hoc-dauh naaiv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz. Liuz aqv, Ging-Sou se ndaauv nyei yaac maiv haih longc duqv yietc zaang Ging-Sou, liuz daaih longc i buo yiemc Ging-Sou. Yiem naaiv Ne^haa^mi da'9 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Liuz se ih muonz Ging-Sou nyei mouz deic yaac gorngv daaih ndaauv nyei, mv baac lorz daaih nzutv zunv daaih gorngv deix nangh nangv nyei nor. Liuz bun mbuo jiu-baang doic, mbuo mienh muoz, bun mbuo mangc taux gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz nyei mouz deic nyei ziangh hoc. Liuz mbuo hiuv taux gorngv yietc dauh, mbuo buatc taux aqv, jiez gorn mbuo buatc yiem naaiv yietc dauh aqv, Ne^haa^mi, fai mbuo buatc taux wuov E^saa^laa, yietc zungv dongh Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc guaatv mingh yiem Mbaa^mbi^lon, Ziouv dorh jienv bun ninh mbuo duqv daaux nqaang nzuonx daaih, caux jienv Tin-Hungh nyei baeqc fingx, jiez gorn weic ceix Tin-Hungh nyei singx dinc, ceix Tin-Hungh nyei linc, nyei laatc, zingh laatc. Liuz yietc kang jiex yietc kang, se mbuo buatc taux ganh daaih gorngv taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, gorngv taux zuiz nyei gorn-baengx. Liuz I^saa^laa^en Mienh zuiz nyei gorn-baengx naaic za'gengh aqv, se gorngv mbuo gorngv naaic za'gengh mouz deic naaic jangv yaac ndaauv. Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh nyei jiez gorn nyei ziangh hoc mbuo buatc taux zuqc ndortv njiec I^yipv Deic-Bung mingh, liuz yaac zuqc yiem jienv I^yipv Deic-Bung zuqc zoux nouh zoux gauv, yiem I^yipv Deic-Bung 400 lengh hnyangx. Liuz duqv Tin-Hungh nyei en dorh ninh mbuo, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih. Liuz ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang hnangv ndaangc jiex daaih gorngv wuov, daaih taux deic-bung-huaang, liuz Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc, maaih dorngx duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Maaih norm baav qangx ninh mbuo daaux nqaang daaih ngopv Tin-Hungh yaac zuqc dingc zuiz ziex nyungc. Jiex daaih gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz nyei jauv. Naaic muonz se lengc jeiv gorngv taux mbuo buatc taux yiem naaiv Ne^haa^mi da'9 zaang da'1 yiemc taux da'3 yiemc, bun mbuo mangc deix i buo yiemc Ging-Sou mangc gaax ninh mbuo nyiemc zuiz nyei mouz deic, ninh mbuo hnangv haaix nor nyiemc zuiz. Ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz nyei fai, fai maiv ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz. Ninh mbuo nyiemc zuiz laaix maaih haaix nyungc, maaih nyungc zorng-zengx orn duqv mbuo nyei hnyouv yaac tengx duqv mbuo. Norm dorngx naaiv bun mbuo juangc jienv mangc. Bun mbuo mangc taux naaiv da'1 yiemc naaiv, gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz liuz dongh wuov norm hlaax 24 wuov hnoi, I^saa^laa^en Mienh gapv zunv zei maiv nyanc haaix nyungc. Liuz ninh mbuo zuqv jienv la'maah ndie-cou, aengx zorqv nie-mbung hietv jienv m'nqorngv, liuz bun cing ninh mbuo nzauh. Hnangv naaic bun mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo mangc gaax naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo mangc gaax I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo zorng-mbenc, ninh mbuo zorng-mbenc ninh mbuo nyei maengc weic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien nyiemc zuiz, nyiemc ninh mbuo nyei, nyiemc ninh mbuo ganh lengc jeiv ninh mbuo zoux jiex daaih nyei zuiz, nyiemc dongh ninh mbuo nyei ong-taaix doic jiex doic zoux jiex daaih nyei zuiz, ndortv zuqc njiec taux ninh mbuo. Ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo zorng-mbenc, ninh mbuo zorng-mbenc nyei ziangh hoc ninh mbuo gapv zunv oix nyiemc zuiz nyei ziangh hoc. Da'yietv naaiv ninh mbuo buatc taux gorngv nyiemc zuiz nyei ziangh hoc buatc ninh mbuo zei maiv nyanc, zei maiv nyanc maiv hopv haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo buatc taux norm zorng-zengx gorngv taux ninh mbuo zorng-mbenc nyei maengc, zei maiv nyanc maiv hopv, daux gaux jouh Tin-Hungh nyei eix leiz, liuz bun cing mbuo hnamv gorngv yietc nyungc naaic mbuo bun cing daaih mbuo buatc gengh mbuo hnamv taux gorngv maiv lamh kaux dorngx. Liuz yietc nyungc haiz bun cing gorngv sic za'gengh hniev haic, daaih taux mbuo ganh nyei maengc. Liuz mbuo cingx daaih zei maiv nyanc maiv hopv, daux gaux fai nyiemc zuiz, liuz mbuo hnamv taux norm dorngx. Liuz bun mbuo jiu-baang doic, bun mbuo hnamv taux gorngv ih jaax hnoi naaic, mbuo jiu-baang doic fai dauh dauh mienh fai zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh, zoux fin-saeng nyei mienh, fai jiu-baang doic mbuo, yie yaac sienx gorngv yietc hnyangx dorng dauh dorng mueiz mbuo zungv maaih ziangh hoc zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux jouh Tin-Hungh. Liuz mv baac mbuo zei maiv nyanc maiv hopv daux gaux jouh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo hnamv taux gorngv, ei mbuo Iu-Mienh nyei waac, mbuo maaih joux waac gorngv, louh donx mbaengx. Liuz nyungc zeiv se mbuo hnamv gorngv mbuo kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv aqv. Naaiv mbuo Iu-Mienh loz-hnoi mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv aqv. Naaiv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nyungc zeiv zanc se mbuo hnamv taux gorngv mbuo zei maiv nyanc maiv hopv nyei ziangh hoc nyungc zeiv daaih mbuo gengh daux gaux camv. Maaih deix buatc Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Liuz mbuo oix zuqc zaah mangc samx mangc nziex mbuo nyei maengc mbuo maaih zuiz nqaeqv mbuo laanh mbuo. Liuz cingx daaih duqv maiv duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, fai maiv duqv Tin-Hungh muangx mbuo, maiv duqv Tin-Hungh hmien hmien mangc mbuo. Liuz dau mbuo nyei daux gaux waac mbuo cingx daaih zei maiv nyanc maiv hopv. Naaiv norm eix leiz, I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zorng-mbenc ninh mbuo nyei maengc, nyiemc zuiz, nyiemc zuiz, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo ong-taaix nyei zuiz nyei ziangh hoc, da'yietv ninh mbuo zei maiv nyanc maiv hopv. Liuz da'nyeic yietc nyungc zorng-zengx ninh mbuo zuqv jienv la'maah ndie-cou. La'maah ndie-cou nyei eix leiz se bun cing mbuo mangc gaax wuov, zuqv jienv la'maah ndie-cou se bun cing wuov nzauh nyei eix leiz. Liuz yaac mbuo buatc taux gorngv zorqv nie-mbung hiaamx jienv nqorngv, naaiv yietc nyungc yaac bun cing taux nzauh nyei eix leiz. Bun cing gorngv zuqv jienv la'maah ndie-cou, biux mengh ninh mbuo nzauh weic, ninh mbuo nzauh weic haaix nyungc? Nzauh weic dongh ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei zuiz yiem ninh mbuo nyei ong-taaix doic jiex doic, zoux jiex daaih nyei zuiz, zuiz linh daaih taux ninh mbuo, ninh mbuo ganh nyei zoux nyei zuiz. Ih hnoi ninh mbuo duqv zieqv duqv, duqv daaux nqaang nzuonx daaih duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih, jiex daaih yietc kang jiex yietc kang ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei zuiz, ninh mbuo nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo buatc taux gorngv naaiv yietc nyungc zorng-mbenc, zorng-mbenc mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh. Hnangv naaic yie ziouc gorngv mbuox jiu-baang doic, gorngv mbuox mienh muoz gorngv, taux mbuo daux gaux nyei ziangh hoc da'yietv nyungc, mbuo dorngc fai mv dorngc, liuz weic zuqc yietc zungv ndau mbuo daaih benx zuiz-mienh, da'yietv nyungc mbuo oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz mbuo oix zuqc hnamv longx dengh hnamv dangh mbuo nyei maengc, longx-longx nyei daux gaux, mbuo mv zeiz la'guaih daux gaux. Daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong mbuo za'gengh longc jienv haic, weic zuqc Tin-Hungh se zeiz maanc muotc nyei Tin-Hungh, zeiz mbuo daaih dauh Ziouv. Weic mbuo nyei Ziouv se cing-nzengc haic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc faix fim yiem Ziouv nyei nza'hmien daux gaux jouh Ziouv. Ninh mbuo mangc mingh da'nyeic yiemc, ninh gorngv da'faanh I^saa^laa^en Mienh, da'faanh I^saa^laa^en Fingx nyei mienh zorqv ganh caux ganh fingx mienh bun nqoi mi'aqv. Liuz ninh mbuo souv jienv nyiemc ganh nyei zuiz caux ong-taaix mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv hoqc jiex daaih yietc kang jiex yietc kang ong-taaix mbuo zoux dorngc jiex daaih nyei zuiz. Yietv mbuo maaih deix mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo yietc kang jiex yietc kang daaux nqaang daaih ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, daaux nqaang daaih maiv fu-sux Tin-Hungh, daaux nqaang daaih mingh zaangc zienh, maiv lamh longc haic nyei zienh, zoux daaih ziqc zuiz Ziouv, ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ninh yietc nyungc gorngv taux ninh mbuo nyiemc zuiz. Liuz jiex daaih mbuo mangc taux ninh mbuo oix mingh taux Ziouv nyei nza'hmien nyei ziangh hoc, nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, liuz bun cing mbuo mangc taux ninh mbuo, ninh gorngv taux I^saa^laa^en oc, I^saa^laa^en Fingx nyei mienh zorqv ganh caux ganh fingx mienh bun nqoi. Eix leiz se norm dorngx naaiv mbuo oix zuqc dongh yietc zungv naaiv mbuo ganh nyei fingx caux ganh fingx mienh oix zuqc bun nqoi. Hnangv naaic mbuo mv haih juangc jienv fai zorpc jienv. Hnangv naaic nyungc zeiv daaih bun cing mbuo hnamv taux gorngv ih zanc oc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mienh muoz zungv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix maaih norm qangx daaih daux gaux nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, mbuo oix zuqc ginv norm qangx daaih longx nyei, nzieqc nzingx nyei, sekv nyei daaih bun mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo daux gaux hnangv yiem ndau heh horngc fai yiem ndau laangz zaangc fai ndau ziex fingx mbuo sienx Tin-Hungh fai mv sienx Tin-Hungh, mbuo daux gaux, mbuo daux gaux jouh Tin-Hungh mv baac corc aengx maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv jienv mbuo, nyauv jienv mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv yaac mv zunv dingc mingh Tin-Hungh wuov bung. Mbuo yietv nyungc mbuo oix zuqc zorqv taux gorngv ganh fingx caux mbuo ganh caux ganh fingx mienh oix zuqc bun nqoi. Bun nqoi daaih mbuo oix zuqc funx gorngv mbuo naaic benx za'gengh benx lengc jeiv dongh wuov Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei nyiemc mbuo nyei zuiz, nyiemc mbuo ganh zoux dorngc nyei zuiz, mbuo zoux daaih mv horpc nyei zuiz, zaangc dongh wuov miuc-fangx pa'li pa'laaix nyei jauv ziex nyungc daaih ziqc zuiz Ziouv Tin-Hungh, yiem ong-taaix jiex zoux jiex daaih nyei zuiz, ganh zoux ganh nyei zuiz, yietc zungv mbuo buatc taux gorngv norm dorngx zorqv ganh fingx bun nqoi, caux ganh fingx mienh bun nqoi, daaih mbuo juangc jienv daux gaux jouh Tin-Hungh. Liuz da'faam wuov yiemc ninh gorngv, ninh mbuo souv jienv wuov norm dorngx muangx mienh doqc Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz-latc sou buo norm ziangh hoc. Liuz aengx buo norm ziangh hoc, aengx buo norm ziangh hoc ninh mbuo nyiemc zuiz baaix Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc norm dorngx naaic maaih i nyungc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv. Da'yietv ninh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, ninh mbuo mv zeiz gorngv liemh zeih nyiemc, liemh zeih gorngv taux nyiemc zuiz aqv. Da'yietv ninh mbuo za'gengh aengx muangx taux dongh wuov sai mienh fai Lewi Fingx dongh wuov Tin-Hungh ginv cuotv daaih weic benx sai mienh, dongh wuov deix yietc zungv nor ninh mbuo oix zuqc hnangv wuov E^saa^laa mbuo fai doqc Tin-Hungh nyei leiz-latc sou. Ninh mbuo souv jienv hnangv ndaangc nor leiz-baaix dongh yaac fu saeng-die njaaux, mbuo souv jienv muangx Tin-Hungh nyei doz fai Tin-Hungh nyei leiz-latc buo norm ziangh hoc. Buo norm ziangh hoc mbuo mangc gaax, norm dorngx mbuo hnamv aqv, mbuo mangc gaax. Ninh mbuo mienh dongh wuov doqc leiz-latc sou, Ziouv nyei leiz-latc sou bun ninh mbuo muangx. Buo norm ziangh hoc souv jienv muangx Ziouv nyei leiz-latc sou. Mv norm dorngx nor mbuo zungv, mbuo buatc taux norm dorngx mbuo zungv buatc peix fuc mi'aqv. Ih jaax hnoi naaic mbuo hnamv taux gorngv maaih deix naaic mbuo zungv haiz mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh fai mbuo mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo muangx Ziouv nyei bou zunh doz 30 buon, 40 buon, maaih deix 40 lengh buon fai norm ziangh hoc mbuo zungv haiz lauh gau mv fungc, mbuo zungv haiz ndaauv gau, maaih deix zungv haiz ndaauv gau mv fungc aqv. Maaih deix zungv siang qiex jiez fin-saeng nyei. Mbuo zungv haiz mv noic duqv baac aqv. Mbuo zoux ndongc naaic mv baac ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo nyiemc zuiz mv zeiz gorngv liemh zeih daux gaux nyiemc zuiz mv baac corc aengx muangx dongh wuov Ziouv nyei douc waac mienh doqc Ziouv nyei leiz-latc sou, doqc Ziouv nyei leiz-latc sou, souv jienv muangx buo norm ziangh hoc. Liuz jiex liuz aengx buo norm ziangh hoc liuz aengx longc buo norm ziangh hoc nyiemc zuiz, yaac baaix Ziouv, yaac ceng Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv. Longc buo norm ziangh hoc nyiemc zuiz. Nyiemc zuiz se baaix Ziouv yaac ceng Ziouv, yaac taaih Ziouv yaac fu-sux Tin-Hungh. Norm dorngx mbuo mangc gaax, liemh muangx leiz-latc, liemh muangx leiz-latc, liemh muangx mienh doqc leiz-latc sou buo norm ziangh hoc gapv jienv nyiemc zuiz buo norm ziangh hoc, bun cing juqv norm ziangh hoc mi'aqv. Heuc jienv yietc an lengh nyei dorngx aqv. Heuc jienv yietc an lengh nyei dorngx aqv. Mbuo buatc gengh mv zeiz hungh hec. Naaiv mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo zorng-mbenc nyei jauv daaih weic nyiemc ninh mbuo nyei zuiz weic fu-sux Tin-Hungh. Norm dorngx naaiv, hnangv naaic bun mbuo mangc taux mbuo za'gengh hnamv taux se gorngv mbuo ih hnoi mbuo benx mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc daaih tengx duqv mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih hnyouv oix fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnoi-hnoi mbuo doqc Ging-Sou, yietc hnoi doqc Ging-Sou 30 buon mbuo zungv haiz maiv camv. Yietc hnoi doqc norm ziangh hoc Ging-Sou mbuo haiz mv camv, fai i norm ziangh hoc Ging-Sou mbuo zungv haiz mv camv. Mbuo haiz yietc doqc mbuo haiz zoix jaa oix doqc, yietc doqc camv oix zoix jaa oix doqc camv jienv mingh, yietc muangx Ziouv nyei waac camv jienv mingh, yietc zoix jaa oix muangx camv jienv mingh. Se gorngv mbuo muangx, mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo muangx baamh gen nyei ziex nyungc gouv laaic lorqc, mbuo yiem mbuo nyei phone aqv, ziex nyungc mbuo ziouc Tin-Hungh nyei waac mbuo ziouc la'kuqv jienv mingh. Norm dorngx naaiv gengh longc jienv haic. Mienh muoz-doic, mbuo buatc taux gorngv Ziouv nyei waac za'gengh jai haic. Tin-Hungh yaac, mbuo gengh horpc zuqc taaih mbuo nyei Tin-Hungh, horpc zuqc gamh nziex mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh mbuo hnoi-hnoi mbuo baamh mienh mbuo zoux daaih yiem naaiv seix zaangc mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh. Mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih zoux dorngc, mbuo maaih ziqc zuiz Ziouv, ndongc jienv jiex mbuo yiem seix zaangc maaih deix weic laaix nyanc hopv zinh nyaanh, hmuangv doic goux dorn goux jueiv fun-faqv maaih ziex nyungc, mbuo zoux daaih bun ziqc zuiz Tin-Hungh. Liuz mbuo oix zuqc hnoi-hnoi maaih qangx caux daux gaux caux Tin-Hungh, maaih qangx nyiemc zuiz tov Ziouv korv-lienh mbuo, tov Ziouv zorc mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc yietc hnoi duqv nitv fatv jienv Tin-Hungh mingh. Dongh naaiv, mbuo mv dungx hnangv dongh maaih deix mienh dongh wuov ceng-hlo zoux maux gorngv, yie mv zoux dorngc, yie mv zoux zaqc, yie mv daix mienh, yie mv maaih zuiz. Gorngv taux nyiemc zuiz ninh mbuo mv oix muangx. Norm dorngx ninh mbuo hnamv taux gorngv, mbuo mangc taux dongh wuov I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc, za'gengh mv zeiz mbuo baamh mienh mbuo mv dunh yunh. Hnangv naaic bun mbuo mangc dorh mingh yietc kang Ging-Sou, yietc kang Ging-Sou mbuo buatc taux naaiv se yiem taux wuov, dongh wuov Singx Nzung Sou, yiem Singx Nzung Sou mbuo buatc taux dongh wuov ninh gorngv mbuox mbuo yietc nyungc naaic njaaux bun mbuo, mbuo doqc mangc gaax. Hnangv naaic mbuo mangc taux Singx Nzung Sou nyei mouz deic se ninh gorngv taux, tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc, maiv dungx mangc yie nyei zuiz, yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-nipc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Singx Nzung Sou gorngv mbuox mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo mangc taux yietc dauh dongh wuov Ndaawitv ninh nyei daux gaux, hnoi-hnoi ninh nyei daux gaux, daux gaux jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh oix buang jienv hmien maiv dungx mangc ninh nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuiz-mienh mbuo za'gengh zoux hnoi-hnoi mbuo yiem m'normh muangx m'zing mangc hnyouv hnamv, maaih ziex nyungc zoux daaih ziqc zuiz Ziouv. Mbuo maaih mbuo gengh zoux zuiz hlo haic, tov Ziouv buang jienv m'zing mv dungx mangc mbuo, weic mbuo benx zuiz-mienh. Tov Ziouv korv-lienh mbuo, tov Ziouv sortv guangc mbuo nyei zuiz, mbuo yietc zungv mbuo nyei zuiz-nipc. Norm dorngx naaiv, jiex mingh mbuo mangc taux dongh wuov da'hmz mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh Sou, mbuo buatc taux yiem Gong-Zoh Sou da'3 zaang 19 yiemc Ging-Sou ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, liuz bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingx daaih, fingx jiex daaih. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih zuiz gunv jienv mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei maengc se bun cing gorngv mapv maengh mapv hmuangx. Longx nyei jauv mbuo yaac bun cing, waaic nyei jauv mbuo yaac bun cing, mbuo zieqv mv duqv. Mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc yiem naaiv lungh ndiev mienh, mbuo buatc naaiv yietc zungv naaic mbuo buatc maaih deix mienh naaic gorngv sienx Tin-Hungh mienh, sienx jienv Tin-Hungh, yaac zoux jienv zuiz mingh, mv baac zieqv mv duqv haaix nyungc se longx, haaix nyungc se waaic. Longx nyei yaac zoux jienv mingh, waaic nyei jauv yaac zoux jienv mingh, weic zuqc maaih zuiz gunv jienv maengc nor maengc mapv maengh mapv hmuangx. Naaiv longc jienv jiex se mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, liuz tov Tin-Hungh sortv guangc mbuo nyei zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi la'nor mbuo bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv bun mbuo corc maaih ziangh hoc nyiemz fingx jiex daaih bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se longx haic nyei Ziouv, baengh fim haic nyei Ziouv, dongh korv-lienh haic mbuo dauh Ziouv, hnamv haic mbuo dauh Ziouv. Naaiv naaic longc jienv jiex mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo ganh naaic benx zuiz-mienh, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei nyiemc zuiz. Yaac hnangv yiem wuov da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo cing-nzengc daaih. Norm dorngx naaic mbuo mv oix fai, mienh muoz? Mbuo oix jiex. Norm dorngx naaiv longc jienv jiex se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, Tin-Hungh se baengh fim nyei, ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv zeiz gorx Ziouv naaic ih hnoi mbuo nyiemc, mbuo zuqc hnamv daaih gorngv Ziouv se hnangv maaih mbuo nyei die maa, mbuo hnangv fu'jueiv. Se gorngv mbuo maaih zoux dorngc die maa, mbuo maaih tov zuiz lorqc, mbuo die maa zuqc buangv hnyouv a'hneiv yaac guangc zuiz buatc mbuo benx kuv dorn kuv jueiv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo zoux ziqc zuiz Ziouv lorqc, mbuo nyiemc zuiz, mbuo zungv Tin-Hungh zungv a'hneiv haic mbuo, buatc mbuo gengh benx ninh nyei cien naamh nyouz, buatc benx ninh nyei cien dorn cien jueiv. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux dorngc, Tin-Hungh a'hneiv guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo yietc zungv mbuo, bun mbuo cing-nzengc daaih, bun mbuo nitv Tin-Hungh fatv jienv mingh. bun mbuo yietc hnoi yietc hnoi mbuo nyei maengc siang jienv mingh, bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Ih muonz se juangc jienv gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyiemc zuiz, se borqv jienv deix dongh yiem Siang-Ngaengc Waac nyei, Siang-Ngaengc Waac nyei Ging-Sou, gorngv taux mbuo I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo yaac maaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv haaix nor zorc mbuo nyei maengc nitv fatv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv yie yaac tengx jienv mbuo mienh muoz, bun mbuo hnoi-hnoi zoux horpc Ziouv. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Laengz zingh, gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Janx-Fin Fin-Saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux ih muonz nyei Ging-Sou. Yiem naaiv deix caamx mbuo juangc jienv zueih yietv zueih nyeic nyei mangc taux naaiv deix Ging-Sou, naaiv deix Ging-Sou mbuo buatc taux gorngv weic maaih nyei gorn-baengx, maaih nyei yietc nyeic, weic haaix diuc naaiv deix I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo buatc ganh benx zuiz-mienh, buatc ganh zoux nyei jauv dorngc liuz, ninh mbuo nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh gapv zunv daaih juangc jienv daux gaux, gapv zunv juangc jienv nyiemc zuiz, se yietc nyungc nyei gorn-baengx mbuo buatc taux gorngv ninh mbuo doqc Ging-Sou. Ninh mbuo doqc Ging-Sou nyei waac yiem jiex daaih mbuo buatc taux gorngv E^saa^laa dorh jienv ninh mbuo doqc Ging-Sou bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo muangx ziangh aanx nyei, ninh mbuo duqv muangx Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou nyei waac duqv njaaux, duqv porv mengh, duqv bun ninh mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh nyei eix naaic hnangv haaix nor. Liuz aeqv, yiem naaiv mbuo ih muonz mbuo aengx mangc taux naaiv I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo duqv mangc Ging-Sou, ninh mbuo duqv muangx Ging-Sou, ninh mbuo duqv hoqc liuz Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux taux ninh mbuo, ninh mbuo ganh hnangv haaix nor zieqv duqv taux ganh nyei maengc. Liuz ninh mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv ninh mbuo ganh nyei zuiz fai ninh mbuo ong-taaix zoux jiex daaih nyei zuiz fai gengh baamz zuiz yaac dorngc Tin-Hungh, leih duqv Tin-Hungh zoux nyei jauv gengh waaic haic. Hnangv naaiv nor I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, ninh mbuo cingx daaih longc naaiv deix qangx, longc naaiv deix ziangh hoc nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz ninh mbuo la'guaih zoux nyei eix leiz yietc nyeic bun cuotv yiem ga'nyiec mienh mangc duqv buatc nyei. Mv baac ninh mbuo gengh zoux cuotv nyei maaih ziex nyungc nyei eix leiz. Mv gunv haih jangx gorngv nor, zorqv ga'naaiv faatv faaux an jienv nqorngv fai zorqv la'maah ndie daaih zuqv fai la'maah ndie cou zuqv fai ziex nyungc naaiv deix dongh ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei bun cing gorngv ninh mbuo za'gengh hnyouv mun haic, ninh mbuo za'gengh zieqv duqv taux gorngv ninh mbuo benx zuiz-mienh liuz, ninh mbuo yaac za'gengh oix tov Tin-Hungh guangc nqoi ninh mbuo zuiz. Mienh muoz, jangx taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mbuo hnangv haaix nor haih zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz? Mbuo hnangv haaix nor buatc taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh? Mbuo oix zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix zuqc muangx zunh doz waac camv nyei, longc ziangh hoc camv nyei muangx Ging-Sou nyei waac, doqc Ging-Sou nyei waac, muangx zunh doz nyei waac. Liuz Ging-Sou nyei waac cingx daaih njaaux taux mbuo, nuqv mbuox mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyei haaix nyungc naaic horpc Tin-Hungh nyei eix fai mv horpc Tin-Hungh nyei eix. Mbuo ziouc haih zieqv duqv mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc haih zieqv duqv mbuo dorngc nyei jauv, liuz mbuo cingx daaih haih nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo Ging-Sou yaac mv oix doqc oc, leiz-baaix yaac mv oix zoux fai wuic yaac mv mingh, zunh doz yaac mv oix muangx, leiz-baaix hnoi mingh taux muangx dangh fin-saeng zunh dangh doz liuz gaanv deix nzuonx aqv, nzuonx daaih liuz yietc norm leiz-baaix haaix nyungc yaac, Ging-Sou yaac mv doqc, zunh doz yaac mv muangx, mangc mbuo nyei điện thoại hnangv fai mangc lungh ndiev gan baamh gen hnangv fai hnangv naaic nor, mbuo mv haih buatc taux mbuo nyei zuiz, mbuo mv haih taux buatc taux mbuo dorngc nyei jauv, mbuo ziouc mv haih nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih caux yie ih muonz nyei Ging-Sou nyei waac mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo nyiemc zuiz haic caux Ziouv Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc lorz qangx gorqv-zeic caux Ziouv Tin-Hungh, gorqv-zeic caux Ziouv Tin-Hungh daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh dongh Ging-Sou nyei waac liuz mbuo ziouc haih zieqv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc dorngc, liuz mbuo ziouc haih tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yaac fuqv fin-saeng aac, nor ih muonz nyei Ging-Sou bun mbuo duqv buatc, bun mbuo duqv mangc, bun mbuo duqv muangx, bun mbuo duqv haiz, liuz mbuo maaih deix haaix nyungc longx haic nyei nyungc zeiv daaih njaaux mbuo. Fin-saeng koi dangh maiv oc. O, laengz zingh, laengz zingh mbuo Zanc Tuin fin-saeng camv haic dorh mbuo, nuqv bun mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv Tin-Hungh, ninh mbuo nzuonx daaih ceix ziangx ninh mbuo nyei laatc zingh, ceix ziangx ninh mbuo zingh, ceix ziangx singx dinc. Naaiv benx hnangv wuov fingv ninh mbuo fai zorc longx ninh mbuo, dongh wuov ninh mbuo ndortv mingh nyei njang-laangc, ndortv mingh nyei deic-bung, aengx ndortv mingh nyei nyungc-nyungc fuqv, dongh wuov ninh mbuo ceix zuiz Tin-Hungh aqv, Tin-Hungh mborqv njaaux. Mv nzunc hnoi mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh duqv dorh ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo da'nqaang zieqv taux Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac gorngv, se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo nzuonx mi'aqv. Ih zanc duqv Tin-Hungh gengh dorh ninh mbuo nzuonx daaih nor, ninh mbuo hnamv da'nqaang oc, jangx da'nqaang mingh gengh haiz Tin-Hungh nyei en-zingh, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo, ninh mbuo aengx gauh taux ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Liuz aengx duqv doqc Ging-Sou, liuz nzunc hnoi duqv muangx haiz Tin-Hungh nyei waac, muangx haiz 10 diuh lingc dongh Tin-Hungh bun Mose daaih taux ninh mbuo. Nzunc hnoi ninh mbuo aengx gauh taux ninh mbuo nyei hnyouv, gauh taux ninh mbuo mba'ziu oc, dorh ninh mbuo goiv hnyouv. Ninh mbuo maaih goiv hnyouv se daaih haih maaih nyiemc zuiz oc. Maaih zieqv duqv dorngc nyei dorngx. Goiv hnyouv se mbuo zieqv duqv mbuo dorngc nyei dorngx, mengh baeqc taux mbuo weic haaix diuc hnangv nor, wuov ih zanc hnangv naaiv, mbuo zieqv taux mbuo dorngc nyei dorngx liuz, mbuo aengx gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie zieqv duqv yie hnangv naaiv hnangv naaiv dorngc. Liuz aengx gengh hnyouv mun taux ninh dorngc nyei dorngx aqv, haiz nzauh, haiz hnyouv mun, korv-fiqv taux dongh wuov mbuo duqv mv muangx Tin-Hungh nyei waac, duqv zoux zuiz Tin-Hungh mingh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo aengx zoux zuiz Tin-Hungh mingh, mbuo haiz korv-fiqv taux mbuo dorh mbuo nyei maengc mingh zoux waaic nyei sic, zuiz Tin-Hungh. Liuz gorngv cuotv daaih mbuox Tin-Hungh, gorngv cuotv daaih mbuox Tin-Hungh liuz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo aengx a'hneiv aengx da'nqaang ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv aqv benx wuov mbuo Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc maaih nyungc suonc hnyouv yiem Tin-Hungh oc. Mv gunv wuov mbuo sienx Yesu maaih qangx, mbuo aengx haih da'nqaang mingh zuiz Tin-Hungh, mbuo yaac aengx zuqc aengx hinc mbuo zieqv duqv mbuo dorngc nyei dorngx. Tin-Hungh buatc mbuo zieqv duqv mbuo dorngc nyei dorngx, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz dorh orn-lorqc da'nqaang nzuonx daaih bun mbuo. Mbuo buatc taux hnangv Ndaawitv Hungh Diex nor, ninh zuiz Tin-Hungh, ninh ndau wuov zieqv taux ninh dorngc nyei dorngx, ninh hinc cuotv bun taux ninh gauh dangx hnyouv, hnyouv mun haic. Ninh ndau wuov bueix jienv sai mbung, maiv nyanc haaix nyungc, zei maiv nyanc haaix nyungc, liuz aengx dorh ninh mbung haaz ninh nyei nqorngv bun cing taux gorngv ninh gengh hnyouv mun haic, dongh ninh dorngc nyei dorngx, ninh gengh haiz ninh ganh aiv haic, ndortv jiex ndo haic, mv puix yietc deix Tin-Hungh, puix duqv benx hnangv ninh mbung nyei mienh hnangv, puix duqv benx ndau wuov waaic jiex, aengx tov Tin-Hungh aengx fingv ninh. Liuz mbuo buatc taux gorngv yiem Singx Nzung Sou 51 zaang gorngv taux ninh duqv Tin-Hungh fingv ninh da'nqaang, ceix siang-hnyouv bun ninh, bun ninh nitv fatv Tin-Hungh aengx gauh camv deix, bun ninh hnamv Tin-Hungh liuz haih nzunc hnoi zieqv duqv gorngv dongh ninh dorngc jiex nyei jauv naaic ninh simv aqv, ninh mingh naaic aqv, mv da'nqaang mingh naaic aqv, weic zuqc wuov ninh duqv hnamv dorngc, ginv dorngc, zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Ninh mv da'nqaang aengx mingh naaic aqv. Naaiv se gengh goiv hnyouv oc, hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, duqv zipv siang-hnyouv nzuonx, zipv siang-qaqv nzuonx, aengx zipv wuov siang-orn-lorqc da'nqaang nzuonx daaih. Cuotv liuz naaic mbuo aengx gauh guai, gauh nzang, gauh nzangc nziepv, gauh duqv hoqc hiuv taux mbuo dorngc nyei dorngx, aengx yangh wuov ndaangc. Aengx longx haic, laengz zingh fin-saeng oc, duqv dorh mbuo hoqc taux naaiv, duqv bun mbuo buatc taux goiv hnyouv nyiemc zuiz, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mangc deix tipv deix, ziangh fin-saeng gorngv yietc joux waac gengh maaih eix leiz. Fin-saeng gorngv, goiv hnyouv, I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv, mbuo goiv hnyouv weic zuqc mbuo zieqv duqv ganh zoux dorngc nyei dorngx, liuz aeqv, mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh laengz jienv gorngv Tin-Hungh oix guangc, oix guangc mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Se gorngv mbuo za'gengh zieqv duqv zoux cuotv nyei za'gengh yiem hnyouv zoux cuotv daaih, gengh zieqv duqv ganh dorngc aqv. Mv zeiz zoux bun mienh a'hneiv, mv zeiz zoux yiem beih zaqc hnangv. Weic zuqc ziangh maaih ziex douc Ging-Sou, dongh wuov zanc fin-saeng doqc, daaih mbenc yietc doqc bun mbuo muangx gorngv, Tov meih buang jienv hmien, maiv dungx mangc yie nyei zuiz, yaac tov sortv guangc yie zoux nyei yietc zungv zuiz-nipc. Se gorngv mbuo tov mbuo nyiemc, Tin-Hungh oix guangc nqoi. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei baengh fim nyei ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Oc, yiem naaiv Da'yietv Yo^han da'1 zaang da'9 yiemc naaiv, naaiv se benx yietc nyungc dongh Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh mangc mbuo hnyouv, mv zeiz mangc beih zaqc dongh mbuo zoux daaih bun mienh mangc hnangv, bun mienh zieqv duqv mbuo hnangv. Mv baac Tin-Hungh gengh oix mangc gorngv mbuo nyei hnyouv ndo ndo gu'nyuoz, mbuo za'gengh zieqv duqv ganh nyei fai, zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc, mv zeiz zoux daaih bun mienh, o, naaiv yie zoux beih zaqc daaih bun mienh nyiemc dangh, zieqv duqv dangh liuz aeqv, mienh ziouc guangc zuiz bun yie liuz, yie aengx duqv nzuonx daaih. Hnangv naaiv nor se mv zeiz hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo yiem gengh yiem hnyouv nyiemc cuotv daaih liuz, Tin-Hungh oix guangc, baamh mienh oix guangc, Tin-Hungh yaac oix guangc nqoi orqc. Gauh kaeqv. Zeiz laaic, laengz zingh lorqc, laengz zingh wuov, yie buatc yiem fuqv fin-saeng dau yaac zanc fin-saeng nqaai yaac longx haic. Zien-zien nor nyiemc zuiz hnangv gorngv mienh mienh camv nyei gorngv nyiemc zuiz nyei liuz naaiv aengx nzuonx mingh hnangv wuov loz-jaav zoux hnangv loz nor, yie buatc haiz kouv haic nyei. Hnangv ndau wuov yiem fuqv fin-saeng gorngv nyiemc zuiz se ninh mbuo gorngv ninh mbuo simv mi'aqv, mv zoux hnangv loz, bun wuov norm zuiz mbuo zoux mv hnangv mi'aqv nor. Yie buatc naaiv za'gengh benx yietc nyungc za'gengh oix zuqc goiv hnyouv, tiuv, fiem-fingx, liuz nor se daaih mbuo nyei, mv zeiz gorngv zoux jienv zuiz mingh, mv haih nyiemc jienv zuiz mingh naaic, haaix zanc Ging-Sou gorngv, ndau wuov, gorngv kouv haic. Mv baac laah, ndau wuov yiem Ging-Sou nor, ndau wuov dongh da'yietv yiemc wuov, ndau wuov jang fin-saeng doqc wuov, ninh mbuo zei jienv maiv nyanc haaix nyungc oc, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc, souv jienv muangx Ziouv nyei waac yaac ganh nyiemc ganh nyei zuiz. Meih haiz ndau wuov haiz nyanc deix dangh gorngv zei jienv mv nyanc haaix nyungc nor, laangz hiuv duqv laai meih zei mv nyanc haaix nyungc mbu'ziex lauh, meih zei hnaangx naaic meih zei jienv mv nyanc haaix nyungc caux Ziouv gorngv, maaih ziangh hoc camv daux gaux bun Ziouv laaix haaix, hiuv duqv gorngv laai meih zei jienv mv nyanc haaix nyungc, nqa'haav laai nzunc mbu'ziex lauh mi'aqv. Yie ganh mv baac naaic yie ganh, yie ganh naaic yie ganh. Yie mv baac za'gengh lauh deix aqv oc, lauh deix mv gaengh za'gengh zei jienv wuov hnangv gorngv gengh oix daux gaux, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, zei jienv maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv lorz Tin-Hungh nyei za'eix nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Naaiv buatc norm dorngx naaiv gengh haiz longx haic. Da'yietv nyungc se zei jienv maiv nyanc haaix nyungc nor, yie haiz naaic gaax. Yie zei nqa'haav nzunc naaic yie zungv jangx duqv mingh loh laaih, jangx duqv hiuv duqv aav laai nziex aav laai, zei mingh hiuv duqv nor mbuox deix mbuo maah laaih. Hnangv jang zanc fin-saeng gorngv nor, wuov loz donx mbaengx nor fai eix leiz se gengh buangh zuqc hniev haic nyei sic dongh wuov lorz mv duqv jauv cuotv aqv, gengh oix nangh oix daic nyei wuov norm ziangh hoc cingx daaih zei maiv nyanc, zei maiv nyanc cingx daaih za'gengh, o, za'gengh lorz Tin-Hungh, za'gengh gueic njiec, za'gengh zorqv la'maah ndie-cou daaih zuqv jienv fai za'gengh zei maiv nyanc hnyouv zorqv nie-mbung daaih hietv nqorngv fai orqc. Yie mv baac jangx zei liuz mv gaengh lauh orqc, dongh paaix jaaiv wuov jauv-morz heuc yie mv dungx nyanc ga'naaiv oc. Nyungc zei naaiv, naaiv se gorngv jatv deix dien caux mbuo mienh muoz naaiv se mv zeiz gorngv wuov zei lorz Tin-Hungh mv baac dongh naaiv nyungc nyei jauv nor gengh longc jienv nyei orqc, gauh kaeqv hnangv jangx gorngv. Mv baac gauh camv naaic mienh muoz, gauh camv naaic mbuo mienh naaic, kuh yiem nyei, njien-youh nyei, baengh orn nyei, wangc siangx nyei, kuh yiem nyei, mbuo mv zei lorqc, mbuo mv hnangv naaiv zoux cuotv hnangv I^saa^laa^en Mienh naaiv nyungc nyei nyungc zei lorqc. Mv baac hnangv jangx gorngv wuov joux waac gorngv, loz donx mbaengx wuov, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, dongh mbuo gengh butv baengc oix nangh oix daic fai daaih buangh zuqc la'nyauv nyei sic lorz mv duqv jauv cuotv aqv fai norm ziangh hoc mbuo cingx daaih hnangv I^saa^laa^en Mienh oix cingx daaih zei cingx daaih daux gaux. Yie jangx taux, jangx doqc yiemc Ging-Sou nor, Yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang da'10 yiemc gorngv taux, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, naaiv nyungc nzauh haih bun mienh goiv hnyouv, zuqc ziouc duqv njoux. Hnangv naaic ziouc maiv hnamv nzuonx, hnangv naaic mienh ziouc maiv hnamv nzuonx. Mv baac ei baamh mienh nyei za'eix nzauh nor, kungx bun mienh zuqc daic hnangv. Gorngv taux goiv hnyouv nzauh taux mbuo nyei zuiz se maaih i nyungc nzauh. Da'yietv ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, bun mienh goiv hnyouv. Mv baac da'nyeic ei baamh mienh nyei eix nzauh se dorh mienh aengx zuqc daic. Hnangv haaix nor? Naaiv nor mbuo buatc taux norm dorngx camv. Yie gorngv naaiv se weic zuqc yie buatc taux norm dorngx camv nyei, ga'jeiv nyei zunh doz mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh mbuo ndortv yietc zuiz. Dauh baav gengh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, eix leiz se zieqv duqv ganh dorngc, gengh hnyouv mun taux mbuo, gengh zieqv duqv gorngv naaiv mbuo mv puix Tin-Hungh nyei, laengz nyiemc zuiz, laengz nyunc zorc mbuo nyei maengc nyei, tiuv mbuo nyei eix, zorc mbuo nyei maengc, liuz mv guaix haaix dauh, mv mingh qiex jiez, mv mingh guaix haaix dauh, yaac ganh nyiemc hnyouv nyei mbuoqc jiu-baang, dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv aqv, ndau wuov benx zien goiv hnyouv, zien hnyouv mun liuz gengh haih bun mbuo nqa'haav hingv haih simv zuiz nyei. Mv baac maaih deix hnangv nor dorngc mingh, mienh zorqv duqv mbuo dorngc, mienh gorngv mbuox mbuo dorngc, haih qiex jiez, dangx hnyouv, dangx hnyouv dongh naaiv, o, yie gengh haiz korv-fiqv haic, naaiv mingh yie mv duqv zoux Tin-Hungh gong aqv. Yie naaiv mingh yie gengh ndau wuov mienh zorqv zuqc yie mi'aqv. Yie za'naaic ndau wuov korv-fiqv yie ndortv nyaanh hlaax fai ndortv mengh dauh fai la'haaix hnangv, mv baac qiex jiez bun mienh dongh wuov zorc ninh mbuo wuov nyei. Ndau wuov guaix mienh gorngv mienh ndau wuov caaiv yie, mienh mangc yie mv jiex, mienh yie ndorpc liuz aengx jaa daaih caaiv yie la'haaix. Gorngv deix waac naaiv bun cing kaux gorngv ninh mbuo naaic ndau wuov dangx hnyouv hnangv, baamh gen nyei dangx hnyouv nor nyei. Kungx korv-fiqv taux gorngv naaiv mienh zorqv zuqc yie nyei niaa, naaiv mienh hiuv yie zoux nyei sic nyei niaa, mbu'naaic hnangv. Mv zeiz gorngv zieqv taux gorngv mbuo ceix zuiz Tin-Hungh. Naaiv nyungc goiv hnyouv naaiv, dongh nyungc mienh naaiv nor mv haih zorc nyei. Oix simv, ninh mbuo corc jaiv sin, ninh mbuo corc bingx jienv mingh, liuz deix nzunc ninh mbuo aengx haih zoux nyei, weic zuqc ninh mbuo mv zien-zien goiv hnyouv nyei. Hnangv naaic nor, naaiv Ging-Sou, yiem Ging-Sou mv baac norm dorngx haiz jaa norm dorngx bueic bun mbuo hiuv duqv gorngv zien goiv hnyouv naaic maaih, goiv hnyouv naaic maaih i nyungc goiv hnyouv, benx jaa goiv hnyouv, jaa hnyouv mun, jaa hnyouv nzauh, ninh mbuo korv-fiqv ninh mbuo, mienh zorqv duqv zuqc ninh mbuo. Gorngv mienh mv zorqv ninh mbuo nor, ninh mbuo daaih baamz jienv zuiz mingh nyei aqv. Zunh dongh nyungc mienh naaiv, mienh zorqv zuqc nor, ninh mbuo yaac qiex jiez, aengx ndau wuov da'nqaang daaih guaix mienh la'haaix, mv kangv goiv ninh mbuo nyei maengc, mv zieqv taux ninh mbuo dorngc nyei dorngx. Mv baac goiv hnyouv hnangv Tin-Hungh oix nyei goiv hnyouv se dorh mienh ndau wuov guangc zuiz nyei goiv hnyouv se dongh wuov mbuo za'gengh ei jienv Singx Lingh mbuox mbuo gorngv mbuo dorngc mi'aqv. Yie gengh maiv nyungc jaiv sin, yie gengh ndau wuov hiuv duqv gorngv yie ziqc zuiz Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh buatc yie, hnangv naaic yie haih zuqc ndau wuov tiuv yie zoux nyei sic, hnamv nyei jauv daaih, liuz yie nyunc mbuoqc gorngv, o, yie nyei mun fai mienh camv ndau wuov dingc nyei zuiz naaiv se horpc nyei. Yie laengz yie ganh zoux nyungc zeiv bun mienh duqv buatc gorngv ndau wuov yie mv puix zoux Tin-Hungh gong, yaac zuqc mv puix benx bieiv aqv, yaac zuqc hitv njiec aqv, weic bun ganh dauh duqv ndau wuov zuqc buatc gorngv yie taaih Ging-Sou, taaih Tin-Hungh nyei waac gauh camv jiex korv-fiqv yie ganh nyei mengh dauh nyei aqv. Hnangv nor yaac zien goiv hnyouv dongh naaic liuz, dongh nyungc mienh naaiv ndau wuov nqa'haav haih zorc nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv zuiz zoux bun ninh ndortv liuz, ninh ndau wuov aengx bun Tin-Hungh ndau wuov mv duqv njang-laangc liuz, ninh haih goiv hnyouv, zien goiv hnyouv dongh naaic aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fin-saeng oc. Mienh muoz, mbuo mborqv deix nzaangc daaih fai mborqv deix nzaangc daaih gorngv, yie oix zien-zien nyei goiv hnyouv oc. Mv zeiz beih zaqc nyei goiv hnyouv hnangv oc, mv baac oix zien-zien nyei goiv hnyouv hnangv I^saa^laa^en Mienh zoux nor, zorqv la'maah ndie-cou zuqv jienv, zorqv wuov nie-mbung daaih hietv jienv m'nqorngv oc, liuz yietc nyungc oc, aengx zoux nyei cuotv nyei se zei maiv nyanc ga'naaiv nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mienh muoz, mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh camv mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv, yiem ih muonz, yiem jiez gorn taux setv mueiz oc, mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac lengc jeiv nyei yiem naaiv deix nyungc zeiv se I^saa^laa^en Mienh dongh ninh mbuo nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh liuz, dongh ninh mbuo zien-zien nyei nyiemc zuiz, Tin-Hungh yaac guangc nqoi ninh mbuo zuiz. Fih hnangv nyei mienh muoz, tov mbuo ganh zaah gaax mbuo ganh oc, mangc gaax yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei maengc maaih haaix nyungc zuiz fai yiem jienv dongh mbuo bingx jienv, tov mbuo ganh zieqv duqv ganh, zieqv duqv ganh liuz, gaanv deix nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, zien-zien nyiemc zuiz caux Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc nqoi mbuo nyei zuiz caux yie nyei zuiz orqc. Hnangv naaic nor, laengz zingh mienh muoz oc. Gorqv-kaeqv hnangv nor, gorqv-kaeqv mangc gaax maaih deix mienh muoz dongh ninh mbuo duqv fiev nzaangc deix, maaih deix ninh mbuo tov daux gaux weic nyei fai orqc. Naaiv lengc jeiv nyei oc, dorh liuz lakv yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Yu Pin oc, Uv Meix orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Naaiv Jiem Dorh orqc, laengz zingh Wuonh Fouv, caux Ziouv Fou Linh Stacy oc, Sai Jaa orqc, duqv bieqc naaiv daaih ziex dauh yaac duqv fiev nzaangc naaiv Song Pon orqc, Song Pon Si Lo Fouv orqc, hnangv naaic nor aengx Lu Fuqv oc, Lu Fuqv yaac duqv bieqc naaiv orqc, Lu Fuqv Yang Virginia aengx caux jienv Leiz Naaiv Waan oc, Maiv Mukv orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, yaac duqv maaih ziex dauh nyei duqv bieqc naaiv daaih. Ti Lo Watv orqc, jangx ninh gorngv taux wuov loz-dorn wuov ninh gorngv, yiem piom gu'nyuoz maaih nziaaux nor orqc, ih zanc jiex mor zuqc wuov zorqv nziaaux cuotv yiem wuov piom nor orqc, hnangv naaic nor ninh duqv jiu tong daaih. Hnangv naaic nor yaac daux gaux aqv dangh orqc, mbuo yaac aengx caux jienv dorh Nadine oc, dorh Nadine yiem ฝรั่งเศส wuov orqc, yaac duqv jiu tong daaih orqc, maaih ziex dauh nyei. Gorqv-kaeqv maaih haaix dauh dongh ninh fiev nzaangc daaih heuc daux gaux weic deix fai? Naaiv maaih nyei oc, naaiv maaih nduov wuov, ih buatc maaih dauh nduov wuov, mv dauh heuc nduov wuov za'gengh Loz Fin fai Loz Fin Sai Jaa orqc. Haaix nyungc, fin-saeng gorngv nyungc? Sai Jaa, Sai Jaa nor. Sai Jaa, Sai Jaa lorqc, liuz ziouc mienh orqc. Ih hnoi ninh fiev daaih ninh gorngv nduov wuov, laah maaih doqc gaax maah. Haiz ga'kaeqv bung fatv oc. Maaih doqc gaax. Oc, ninh gorngv, Baengh orn yietc zungv fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Yie oix tov fin-saeng mbuo tengx auv, tengx dauh, tengx dauh. Orv, tengx auv dauh Zanh Luangh. Naaiv dauh Zanh Luangh, Zanh Luangh. Zanh Luangh, orv, tengx naaiv dauh Zanh Luangh daux gaux. Ninh benx sai ong mv baac ninh nyei sin yaac maaih deix baengc nor, ninh tiuv hnyouv daaih lorz Ziouv yaac oc. Yie oix fin-saeng mbuo daux gaux bun ninh sienx fim hlo jienv faaux yiem Laauh Guoqv oc. Orv, naaiv dauh ninh se yiem Laauh Guoqv orqc, Loz Fin Sai Jaa orqc, naaiv dauh. Hnangv naaiv nor dangh tov yie fuqv fin-saeng oc, fin-saeng jangx jienv dangh oix setv mueiz tov fin-saeng daux gaux weic daaih naaiv deix mienh muoz liuz aengx caux jienv gunv mbuo ziangh hoc. Aengx maaih ganh dauh fai gorqv-kaeqv? Laaih, yie buatc nduqc dauh hnangv oc, yie buatc nduqc dauh hnangv. Fiev waac daaih orn nyei lorqc, maaih dauh wuov lungh ndongc maaih camv fiev nzaangc daaih, daux liuz lakv yaac ih naaiv, laengz zingh oc, laengz zingh camv dauh. Maaih naaiv oc, พระบิดา orqc, พระบิดา yaac duqv bieqc naaiv daaih yaac maaih camv dauh nyei, ziex dauh janx-zei nyei mienh muoz orqc, camv nyei oc, janx-zei mienh muoz camv nyei, faam waanc orqc, yiem faam waanc yaac duqv bieqc naaiv daaih. Nduong Jai oc, Nduong Jai เจริญปิดานนท์ orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc, Yienc Sai Li, Meix Waanc orqc, Meix Waanc yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Maaih camv nyei ziex dauh mienh muoz. Janx-Zei nyei mienh muoz gengh camv haic oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz, mv gunv yiem naaiv Taiv deic fai yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^setv fai yiem naaiv lungh ndiev, caux jienv naaiv dorh lungh oc, dorh lungh. Mv deix camv nor dorh lungh nor caux yie nor gengh bieqc hnyouv doic haic, weic zuqc i dauh zungv paaix jaaiv oc. I dauh zungv paaix jaaiv nor. Laengz zingh oc, laengz zingh dorh lungh hnoi duqv heuc mingh caux dorh lungh gorngv, dorh lungh yaac aengx heuc daaih caux yie gorngv waac oc. Laengz zingh, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Hnangv naaiv nor, mienh muoz, mbuo nyei ziangh hoc se nzengc naaiv liuz mbuo daux gaux oc, weic naaiv norm ziangh hoc liuz mbuo daux gaux guon naaiv norm ziangh hoc oc. Hnangv nor, fin-saeng haiz, fuqv fin-saeng, tov fin-saeng aengx daux gaux weic deix oc. Naaiv jangx gorngv dauh wuov dauh benx dih naaic ninh benx sai mienh norqc sai ong, liuz ninh sin zaangc yaac maaih baengc, yaac tov daux gaux weic ih zanc ninh goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh mi'aqv nor oc. Hnangv naaic liuz bun ninh nyei sienx fim haih hlo jienv faaux. Liuz tov daux gaux weic oc wuov dorh lungh oc, caux jienv yie dongh paaix jaaiv i nyei mienh oc, mv gaengh za'gengh longx ndongc haaix nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv bun haih longx ndutv gorn mingh oc. Hnangv naaic se juix norm ziangh hoc bun fin-saeng daux gaux oc. Zanc luangc ong, zanc luangc ong oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo ih zanc juangc jienv daux gaux weic juangc jienv muangx dienx taaih yiem mienh muoz jiem zuqc nyei dorngx. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov daux gaux weic dauh wuov Cun Luangh Gorx. Zaangc Diex Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv ninh, laengz zingh Ziouv bun ninh zinh ndaangc fu-sux mienv, mv baac ih zanc ninh duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv longc nzengc ninh maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh duqv nduov wuov siang-baengh orn, siang-orn-lorqc yiem ninh maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, dongh zanc yie mbuo yaac tov bun ninh haih duqv ndutv ninh norm buonv-sin nyei baengc dongh hoic ninh, nyiex jienv ninh. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh haih duqv nduov wuov, duqv siang maengc dongh wuov liemh hnyouv, liemh lingh wuonh, liemh buonv-sin, haih duqv nduov wuov zorc longx. Maaih hnyouv Saadaan guaih mienv ging borqc ninh fai zoux bun ninh ndortv sienx fim fai dengv Yesu nyei mbuox hanc deix guaih mienv biaux go lengh ninh, bun ninh nduov wuov benx mbungh nqoi nyei mienh daaih haih duqv henv faaux. Zaangc Diex Ziouv aac, tengx jienv ninh oc, wangc siangx nyei, nduov wuov nyanc hopv kuv nyei, bun ninh duqv nduov wuov hinc Tin-Hungh nyei domh qaqv bun mienh camv duqv buatc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv dauh Cun Luangh Gorx oc. Yie mbuo tov Ziouv korv-lienh ninh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, yaac bungx hnyouv Ziouv, sienx Ziouv gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv oix njoux ninh, maiv daan lingh wuonh hnangv, liemh ninh buonv-sin caux jienv dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo naaiv daux gaux yaac weic ziex dauh mienh muoz naaiv lungh dongh wuov ninh duqv paaix ninh jaaiv. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh longc siepv henv jienv faaux, bun ninh haih zoux duqv gong mingh duqv jiex mingh jiex daaih, maiv deix mun horc aengx hoic ninh. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux weic yietc zungv dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei, dongh ih zanc jouh lorz Ziouv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh wangc haic ninh mbuo, yaac korv-lienh ninh mbuo, yietc dauh ninh mbuo daux gaux nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou liuz, tov Tin-Hungh bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, jangx jienv Ziouv nyei waac liuz aengx daaih weic ei jienv zoux. Zaangc Diex Ziouv aac, maiv daan haiz hnangv, weic zuqc gorngv mbuo haiz hnangv, Ging-Sou gorngv hnangv yie mbuo mangc gingx liuz za'naaic mv fiuv mv liuc leiz yie mbuo ganh aeqv, za'naaic mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv mangc liuz Tin-Hungh nyei waac benx hnangv gingx nor, ziux buatc yie mbuo nyei maengc, ziux buatc yie mbuo nyei hnyouv liuz aeqv, duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, Singx Lingh zoux gong donv yie mbuo liuz, tov Tin-Hungh bun yie mbuo haih liuc leiz yie mbuo ganh daaih, bun yie mbuo aengx gauh longx, gauh nzueic, gauh lorqc, gauh nduov njang-laangc jiex daaih wuov. Yie mbuo juangc jienv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh fin-saeng wuov oc, yaac tov Tin-Hungh zipv jaqv ceix fuqv fih hnangv nyei. Yaac maaih mienh muoz nyei naaiv camv laanh nyei, yaac tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Maaih ziex dauh mborqv nzaangc daaih bun mbuo nyei daaih, bun mbuo ziuv daaih, se mv duqv doqc mbuo mbuox cuotv naaiv, mv baac yie buatc mbuo nyei se laengz zingh camv. Hnangv naaiv ih muonz mbuo ding nzengc mbuo naaiv oc, laaix bun meih jaiv longx siepv oc. Yie haiz gorngv, yie buatc meih naaic haaix zanc gorngv mv zeiz jaiv mun hnangv nor, norm yaac ba'ndongh deix fai meih bungx mbui deix wuov, yie zuqc guon aqv. Yie zuqc guon meih nyei mbaa aqv. Meih gorngv meih njuov mbui haic, ninh deix nqaang nzuonx aqv. Hnangv naaiv deix jaiv mun norm ndung deix saah? Laaix gorngv jaiv. Ih muonz nyei ลำโพง nyei qiex haiz ganh nyungc deix mbui camv gorx liuz haiz. Meih ba'laqc mbui haic maah, meih bungx ba'laqc mbui haic nor ninh daaih nqaang nzuonx, se janx fin-saeng naaiv guon jienv. Tov zuiz mienh muoz lorqc, yie gorngv japv taux naaiv oc laah. Hnangv naaiv bye bye oc mienh muoz, Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei. Baengh orn nyei oc.